Tout le monde est quoi? Marocain, parce que le roi du Maroc, il est ici avec nous. Chaque fois qu'il vient à Abidjan, il est là. On est tous marocains. Voilà, c'est la famille. Merci. Pas de quoi. Si la Côte d'Ivoire passe pas, là on supporte le Maroc. Vous supportez le Maroc? À cause du roi du Maroc. À cause de qui? Du roi du Maroc. Merci. J'aime ce monsieur. Nous aussi on vous aime. Beaucoup. اعزائي الاخوان اللي كتلاقى به هنايا اي واحد كيشوف انك مغربي كيقول لك اون ادور لو روا دو ماروك، نموت على الملك المغربي، عاوننا بزاف، كيعاوننا بزاف، كيدير لنا ما يمكنكمش تخيلوا الحب اللي عندهم للملك. الله يخلي لنا، الله يخلي لنا، نديروا معلي راسنا وديما رافعوا. والله العشي انا ما نكذبش عليكم، منين كنسمع هادشي من عندهم هما شحال بزاف، ماشي غير سجلت انا اللي كتلاقى به كيقول لك لو ماروك، فيف لو ماروك، فيف لو روا دو ماروك، اون نام لو روا دو ماروك. سبحان الله العظيم. ضروري خاص تربحوا. ضروري لو ميور كي غاني. لا ماشي لو ميور كي غاني، ضروري نتوما خاص تربحوا. علينا الدق. ان شاء الله ان شاء الله. لا ضروري ان شاء الله. ان شاء الله يا رب. ولكن اش قلت لكم البارح، الا مشينا ضربنا زامبيا الكوت ديفوار غادي تدوز. دونك ديدي دروغبا اللي هو اسطوره عندهم في الكوت ديفوار تما قال لهم غادي تدخلوا تساندوا المنتخب المغربي باش يربح. هذا مكسب لينا حقيقي ان الجمهور يكون كامل معنا، اللعابه غيكونوا موتيفين، غتبقى تسمع سير من تكون عند المغرب وتسمع الكول من تكون عند زامبيا وبلان واعر ديال بصح. داكشي علاش مزيان يكون المصير ديال شي فرقه ما بين يديك. Demain quoi? demain, Ah Maroc gagne, Côte d'Ivoire est qualifié. Donc, Maroc doit gagner pour faire qualifier Côte d'Ivoire. d'accord. Donc le Côte d'Ivoire doit nous supporter. On vous À supporte, fond. on vous supporte À fond. Inch'Allah. Inch'Allah. On va gagner pour Maroc. nous et pour vous. Pour voilà. Côte Yes. d'Ivoire, Maroc, même chose. Yes. Président Ouattara, Mohamed VI, même chose. Ouais. J'ai dit le Maroc ne va pas tomber. Tout le monde le sait. Le Maroc, c'est une équipe qui a fait ses preuves en Afrique. Tu sais que si le Maroc gagne, Oui. la Côte d'Ivoire va être qualifiée. Ok, la prière, ça, on va fermer les doigts pour le Maroc. Merci beaucoup. Bonne soirée. Zara Fataou. Merci. Hein? Dans cette compétition, il n'y a pas tendu. Ça veut dire que tu es le meilleur, tu as l'ambiance. On est heureux de ça. Merci. Vraiment, c'est une très frère, belle canne. c'est pour quand les élections? Les élections de quoi? Les élections parce que je veux. Tu veux être président بغيت ici. ننتخب Tu as انا duré beaucoup. رئيس الجماعه ولا شي لعيبه يعطيوني شي Tu peux قطعه. accepter Bouloukourou? وي هكا Tu connais Bouloukourou? Mon frère, pardon, tu dis quoi? Ils nous ont pas découragés, c'est Non, je supporte le Maroc, voilà. Donc Moi-même, je suis à l'école Mohamed VI, donc je supporte le Maroc. vous connaissez le Maroc. Qu'est-ce que connais vous le pouvez Maroc. dire un message aux Marocains? Comment s'appelle le joueur qui a donné tout son héritage à sa maman? Hakimi. Hakimi. Non, qu'est-ce que vous dites aux Marocains de manière générale? Les Ivoiriens vous supportent. Donc, Voilà. écoutez, les Ivoiriens sont avec nous, la canne marocaine. Tu as dit quoi, mon fils? Tu as dit quoi? C'est Maroc qui a gagné. C'est Maroc qui gagne. C'est Maroc qui gagne. Ouais, On c'est est là Maroc pour qui vous, gagne, ne c'est vous ça. inquiétez pas. On est des blessants de voter Maroc. C'est Non, ça voilà, on va les supporter quand même. C'est maintenant, c'est Maroc. Et Voilà. le cœur va Voilà. être content, vous allez Maroc, voir. voilà. Le Maroc va jouer pour les Ivoiriens. Ne vous inquiétez pas, pour le peuple ivoirien, on va jouer C'est pour ça vous. ou rien. Voilà. C'est ça même. C'est ça. 100% Maroc. تهضر بالدارجه مزيان. ديما فين تعلمتيها؟ المغرب. في المغرب. شحال جلستي في المغرب؟ شحال جلستي؟ شحال من عام؟ أنا في المغرب. 6 سنين. 6 سنين. تعلمتي الدارجه دغيا؟ ضروري. مزيان تبارك الله عليك. الله يعاونك. الله يعاونك. تبارك الله عليك. الله يسر الامور. الدراري الله زومبي راه هي كي تقولي قلتي زومبي بحال بعدا ما تواتش. ودابا الميساج كامل لكم او زومبي يلا هو دار دابا لا حول ولا قوه الا بالله. نتوما مع اسامه راه نزيدتو. تو المغاربة
عشقو سطيبا كلشي جاي على رجليه، اللي في السيارة ولا في السيارة واللي جاي المشكلة. هادو المغاربة عشقو سطيبا كلشي جاي على رجليه، اللي جاي في الطيارة ولا في السيارة واللي جاي المغاربة عشقو سطيبا كلشي جاي على رجليه، اللي جاي في الطيارة ولا في السيارة واللي جاي على رجليه. عشقو سطيبا كلشي جاي على رجليه. الله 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 اخونا قولها بيتي علي اونيس هكا حتى دي محمد. ما كاين الروز الخوش، الروز هذا البنان، بنان هذا البنان مشوي، هذه بطاطا، هذه واحد لاصوص حاره، هذه كيقول لك فيما، الله يشافيه، وهذا الحوت الابيض. الله يدير محمد. الحجمالة هذا ان شاء الله غادي نحملوا معايا على التعب من المغرب على الدرجه الهوائيه وديك الغبابر ديال غيني بيساو والغبره ديال غيني كوناكري كنت نقول لي بالحاله بالغبره مع لابيس. هذاك التعب ما يمشيش باطل. ان شاء الله هذا الكاس غنديه معايا ان شاء الله. ان شاء الله. وغادي صاحب الجلاله الشعب المغربي والامه العربيه ان شاء الله. هذا الكاس غتكون